Тыва дылым, дамыр-ханда тудуштур сен, тыва дылым. Тыва дылывыста апарган, апарган. Шак бо сөстерге болза бирде чаңгыс п-ны бижиир, бирде ийи п-ны бижиир. Кажан чаңгыс п-ны бижиир деп айтырыгга харыылап көрээлиңер. Бир-ле хуулгаазын болуушкун болу берген, азы чок болза бир хевирден өске хевирже шилчий берген таварылгада болза чаңгыс п-ны бижиир. Дыка чараш апарган сен дээрге, чижелээрге болза, мында ам бир хевирден бир хевирже шилчий берген, мында болза ам хуулгаазын болуушкун болуп турар, мында болза мындыг тудуп аар, көрүптер чүве чок болуп турар. Ынчангаш мындыг таварылгада болза чаңгыс п-ны ажыглап бижиир бис, апарган. Ам кажан ийи п-ны дакпырлап бижиир дээрге, бир-ле тудуптар, көрүптер ындыг чүүл дугайында чугаалап турда, ынчан ийи п-ны бижиир. Чижээ, уругларывыс чайгы дыштанылгада кырган-авазы кырган-ачазының бажыңында чедирип калдывыс деп домакта болза, уругларын аппарып каан. Бо таварылгада болза ийи п-ны ажыглап бижиир бис. Оон өске таварылгада болза мээң номумну аппарды. Ынчап кээрге ном дээрге бис көрүп турар бис, тудуп турар бис. Шак-ла мындыг көрүп тудуп турар чүүлдү алгаш барган таварылгада болза шак бо сөске ийи п-ны дакпырлап бижиир бис. Социал четкилерде дыка хөй частырыгларлыг сөстер тыптып турар. Чижээ болза садый берген. Чарлалдарда болза садый берген деп сөс болза хөйү-биле таваржып турар апарган. Ам садый берген деп сөстү сайгарып көрээлиңер. Сөстүң дазылы болза сад. Маңаа болза ам келир үениң кожумаа садар. Азы чок болза сада, сада берген. Шак-ла бо таварылгада болза ам сөстүң сөөлү сад дүлей үнге төнген турда, ажы-хүнден эгелээн кожумак немежирге болза база-ла дүлей үн ыыткыр үнче шилчий бээрге, ыыткыр үннүң үжүүн бижиир. Садый берген деп сөс чок тыва дылда. Ам шын чугаалаарда сада берген. Чижээ, ярмаркада чаа эккелген эътти сада берген. Сада берген деп шын чугаалаар бис. Сада берген. Мындыг айтырыг келген. Тыва дылда аан деп сөс бар бе азы чок бе? Шак мону сайгарары-биле бис ам артынчылардан чугаалажыптаалыңар. Шыны херек, аан деп сөс тыва дылда бар. Ол ам бадыткалдың артынчызы болуп турар. Оон аңгыда ийик дээрге база бадыткалдың артынчызы. Ийик биле аан деп сөстер болза тыва дылда бар. База-ла мындыг социал четкилерде база бот-боттарынга медээлежирде болза дийин деп сөстү болза хөйү-биле ажыглап турар апарган бис. Шыны херек, дийин деп сөс болза кара сөс, кыскалаткан кара сөс болуп турар. Ам бо сөстү шын литературлуг дылда канчаар бижиир, канчаар ажыглаарыл дизе, ындыг-дыр ийин деп чүүлдү болза бистер дийин кылдыр кыскалап, мынчаар кара сөс деп чугааланып бижип турар апарган бис. Ындыг-дыр ийин, мындыг-дыр ийин. Шынында болза ындыг-дыр ийин деп сөстү болза дийин деп турар бис. Дийин деп сөс тыва дылда чок. Тыва дылым, дамыр-ханда тудуштур сен, тыва дылым.